Ассалаумалейкум. Алматыға қош келдіңіз. Рахмет. Қалай дайындық? Жақсы дайындық. Қалай ұшып келдік? Жақсы. Бәрі жақсы. Шаршамадық па? Шаршамадық. Шаршамадық. Салмақ болды. Қалай ұшып келдіңіз? Жақсы, Аллаға шүкір, жақсы ұшып келдік. Жол жеңіл болды Аллаһтың қалауымен. Ұйқымызды қандырып, ұйықтап келдік. Шаршаған жоқсыз ба? Неше сағат ұштыңыз жолда? Шаршаған жоқпыз. Ұшқанда бір 2 сағат 40 минуттай ұштық. Аллах қалауымен жеңіл өттік. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар? Қош келдік әрі Алматыға. Қалай дайындық? Дайындық мен деген секундант болды. Қалай дайындадыңыз? Қалай дайындадыңыз? Дайындадым жоқ. Дайын. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Алматыға қош келдік. Рахмет. Қош көрдік. Ассалаумалейкум, Нұржан. Алматыға қош келдің. Уағалейкум ассалам, рахмет бар. Қалай ұшып келдің? Жақсы, жаман емес. Самолетте шаршаған жоқ па? Жоқ, кішкене уақытты әңгіме айтып өткіздік қой. Жеңіске жетуге келдім. Қалаға енді абыроймен бензин көтеріп қайтам деген сондай ниетпен деп. Ассалаумалейкум, Диас. Қош келдің Алматыға. Қалай ұшып келдің? Бәрі жақсы, қалыпты. Жол жақсы өтті. Сол енді ең бастысын істедік, дайындалдық, жақсы дайындық өтті, травма жоқ. Ең бастысы енді салмақ қолып ертең алдымының енді жақсы форма көрсетіп, толықтай бой жақсы бой көрсетіп, жеңіске жетуге ең бастысы мақсат болды. Ассалаумалейкум, Олжас. Әрине, Астанадан келіп тұрмыз. Жоқ, мен ассалаумалейкум. Ау. Қайтадан бастық. Давай, да. Ассалаумалейкум, Олжас. Алейкум ассалям. Қош келдің Алматыға. Рахмет. Настрой қалай? Настрой өте мықты. 100% деп айтуға болады. Осы бойға дайындалып келдік енді. Салмақ қолы қалай болды? Салмақ қолы жақсы қарқынмен келе жатырмыз. 1-2 келіде қалды. Қазір жай жүгіріп шығамыз Алматының ауа райын от деген жұтып деген секілді. Рахмет. Алматыға қашан келдің? Алматыға бүгін түскі сағат 1 уақытында ұшып келдім. Жарайды, енді кеттік жүгіруге. Кішкене жүгіреміз, осы қақ бітін. Неше салмақ жетпей тұр ма? Асық артық па? 2-3 келі артық болып тұр. Оның өзі жақсы. Дәл болады. Ертеңгі салмақ өлшеу рәсіміне дәл келеміз. Жақсы. Рахмет. Жақсы. Басқа не жаңалық? Жаңалық жоқ сол. Бұйырса.
бойды отсақ, еші тағы басқа контракты отырып. UFC ғой, UFC алға берсе, UFC өтегеміз. UFC-ге талпыныңыз, ә? UFC ғой, осы кіші организация кішкене төбелесіп отып жинап. Осы UFC-ге рахмет, осында контракт беріп, ғазмаш беріп отқан төбелескенге. Алға берсе, без травмы, жақсы бой көрсе. Еще ходу да, еще вот сделаем за. Кстати, что там этот экипаж, как там вольные, что там соревнования? Хорошо. Большой турнир, простой, да? Большой, большой был, да?